Постанову Бердянського міськрайонного суду Запорізької області від 11 листопада 2016 року за позовом Печника Олександра Васильовича до Бердянської міської ради Запорізької області, третій особи, приватних населеного товариства, Бердянський район, приватних приватне підприємство породне проєздової, громадська організація в Бердянськ, проєктивним чинним застосування рішення, скасувати провадження у справі закриті. Напомним, 31 марта 2016 года сессия Бердянского горсовета приняла решение об исключении из списка проходов к морю на Бердянской косе участка, находящегося на территории санатория «Нефтехимик Украины». Этим решением бердянские депутаты восстановили целостность территории одного из старейших оздоровительных учреждений города. Но один житель решил оспорить это решение горсовета якобы в интересах громады. На деле же, как мы уже раньше отмечали, вероятнее всего защищал он коммерческий интерес двух частных отелей. Частный бизнес помог ему получить нужное решение в Бердянском горорайонном суде. А вот в Днепровском операционном административном прикрытие коммерческих интересов Ширмой из интересов громады не прошло. Днепровский операционный административный суд не нашел нарушения законодательства Украины в действиях депутатов Бердянского городского совета при принятии ими решения, которое оспаривал ИСТЕЦ. Поэтому судейская коллегия отменила постановление Бердянского горрайонного суда, придя к заключению, что данный спор относится к сфере гражданского, а не административного права. Там дії, бездіяльність і так далі, в цих порядку цивільного судочинства це передбачено статтею 16 цивільного кодексу України. Ми ну, бачимо, як, я як став... вихід з цієї ситуації, що можна звертатися до міської ради з того, щоб виконалися умови договору встановлення сервітуту, в тому числі і стосовно того, що була переміщена ця автобусна зупинка, біля якої ви там звикли проходити до моря. Ну, але ж це вирішується буквально того, що такий домовір, він укладений саме на користь територіальної громади. Я розраховував на те, що суд апеляційної інстанції розглянув по суті даний спор ну, і винесе рішення в В пользу какой-то из сторон. тем не менее, судебное решение есть. Что касается решения сессии городского совета, на сегодняшний день, исходя из определения апелляционного административного суда, оно является чинным, оно является нескосованным, ну, фактически законным, обоснованным, оно действует.